ya Buibuli. Egosori y'okwegeranya beta nigekoretwo simule na Ndizi TV kugwatana mu mugani Kamele Park. Sinero anko ya neandi gereti do tinda manya specific ngai lakini mbwanda kwa ndegas so anytime from now naonda ruga ya latest era we just next week Thursday Friday akeke na kora teraga at least ni goromo yone ende manya kurwa sore kuya pi ena ruga iga ingo gotiga gokuyoga gose nkonga nyore mugaka ngende nkore gasimira onye ne nyange na gutoko bwatana abaka tiranda boma kero kwenda na kiubunjo mumba etena nalile kubera na kiuwa kiyanero ngana kute tensa balkoni kuyo mede tigango tegente kem of course inje nawo kotenga nabo nkobera ga yes nabo to kwanja na twanja ne buya nabo nkobera nae buno tagete lakini omaete buya nga umusacha iga tongetu asoke isko gari akore gasi enkong familia enyoreke kende na bere igo nabo kore gasi familia genda bina kiugo ntiga abu asoko genda for how long nikute tension mbere ukite stress yengite bwana ngakiara tinko man korakini ndande ninyiche nde tombe obe yani omoremereri sabe aina matemu ko ngama ko tali matemu yagira ntingo cha kabera agega ngobwanja nitokori ndokori bwanja ni ngori kule lakini obwento ko bashwanteri oko enda asigeta engakiere ngane mukinyo yamo koirana tali ngoko gendo ucha gocha nande na benjo mete timaitindi ngai ngochi ngaski ngochi kokora indikanda irana warari indika toma itini andi onora ganda na 10 years mboro konde mere 10 years ndamere again omete again take yangere nanki ngogamba tole naye butamba sesi at least ekyongo ngome kikere sense asinini warari bantu baba yana bantu bagenda no yimyaka lakini okwegena na koliba na te yani like understand it lakini okongegena nda kuegene nayo ngegene kitoko gamba nayo botambe ngobona yore free ogende on technology nere iga onye ne video call no tole nayo ndaga ngotara naye na gotara na inga se birengere rimo aina matemo ko ngama kongwa na kibanura gendo ntike yo kwanja wako genda okwenda obera nyine metienye bere oibange omo itobera na yaso
Nchina bongo nyari kibabu nsema. Bono at least bono wachakiro kwa. Radio tena naki magaka. Ontige gaiga. Aye. Auto ko nyara. Radio tena naki magaka. Igonora radio tena naki magaka. Genda okonyora sago kuira nagia. Nende nare kondisi funga oranyorere gasi na inchengi chetaberamo. Ojo ngoi togen. Toro china ko karenge yule. Aki wa menjo meti asengochi. Nje bindo omong nonde gabo konte nga. Magak. Igasi no chogende. Oba ange bindo biao biberedi. Lakini asomo ndo tete ko bilge familia ya no genda ndons na ko ikasa yu o adapt. Onye wara sa go kabena na Ona na nje tero. Ko na familia go. Tero chirendo kwanja nimbo atego cha sore na kwara arageire kwara onchokananire ono ma. Kono kyote. Duwate dentak. Inche byo kante tempe. Nonyora ba. Gol kwara na kwa monyore be. Otoma dinga ni bwato mwa. Abana sa bongo nyo. No kitweli. Abana uchi konyora kuna likubali kwa bwata. Ota tanyori abana una bali tweli bunga yose nkoira. Gake bimu. Olio mukungu olio renge kemwamu. Ono mukungu olio renge getega. Yani garo ko ndigere buye iga na abana ngo chikonyora buna bali bono sa no mura. We ni musungu. Ego toteme. Tora tema twende tweli. Toko rabu ya 16. Toko rabu ya etimu na mashabiki. Bono kikakarese. Koso kukunkoro. Wali ali ro chitoro kwa. Ego tuchitoya kora riaso. Riaso. Koso kanga tokoretera achituraki. Haya haya. Chikakonya mbali to konyara njana bo erengi keli esa gake murasa leti bwata makarengi keli. Eti? Kemutoma to cha konsioro nasa. Ko siora na yantoki. Yantoki. Bana ya bana bana bota tata bana ya malenga bana ya mwana talengali. Mwana talengali arapi. Koraki kenda. Babu ni sawa nege kana keki ngongole fa. No iri ten bobu iri nyumba. Yani ten bobu ko kwana. Ngoko ekero. Okonda ngerisha kwanda nge ten bobu. Mina abude gari kwali na goji. Aya ndo chinga to konyori bana ndachire sabari ya. Mwana lendo rata keka no munda. Aike buto. Ngiki wakwa. Ego t-shirt. Oh t-shirt ama. Genda likatoro itani naye genda. Kire umepatikana. Genda. Kwenda wengi. Njaro sa gintanya ko ngaina. Abanya na nyuri gintanga nyitene ke mugioka kerekeje. Okay, hagante mbali ko na kemuto. Lakini nkabanyora bali nere. Pekinga yetu na kiege ntanga inyire. Natanya beta tiango tebiga. Iga buna torega, iga ne tawo. Habanta bange ngweta bare, anya base na bare to sa basito. Tari nata bana barache, lakini abatoro merani. Onyere maybe sabina ko au mena teke muntu na barakati na abantu batumera. Bama kisa kwanza explain akatabenki agendere. Okay, na motarete mwangi explain. Asikinya bebe. Iki kiagerete nekemo. Na banyori na kemuntu. Bono doubt yeri ntanga nikerasira. Na ndi bona bana banyorete. No nyari kuchokota mu explain tindo chiko sengo chako tegera na rengi. Na beti ya ambobore. Kankwa mwetu chize explain. Agoteri nkegandirete. Kuruabu muikansa musori fwa manganayo. Metengura nyabeto bwate ko nyakobachi ko nyakweminja. Nere ko nyakretiri ni chande ni nyakutebirengere rie bintu. Kwa sagini chinsa explain ate rengi kyanko ntwanko kamba na kemuntu endo manye kegandirete. Wana ma okeminja to mwetinsa explain okaenda kamutike gabo. Nanchuro meke. Aso muntu anchite nendo no manyora se message Arigen pikingo ngokoro makere. Ona betama, okay minchama. Wacha komere na kundi uyu rura America ne mwenga nero mwanzo kurukare. Ochire iga ogate machimo mera nega gwachire. Mao yo taracha. Ande ngante kenya betene kingo gote. Na kundi uyu kuruenda America. No metarenga kolire gari. Aro tingo nya. No metembarenga nyorire gari. Tingo nya rakomana. Osika nitsinga jije chibesa. Nchira kinya nchira tekango teiga. Ncharo tinya nchitibesa.
Njometikentu nandikiagera ngichekega ngumirana nakundi nairo ntebetinga toche timitiaronga nkerengere kiero manyene abo atari gochokongereza ya Nyabeta tokorego ngase mbio gokora airana ikaranse sana sagini mwechi explain musori for manganayo kuna kuma kidesim tari kuma kinsense cyanchi gokona sagini no yoga nano mesagini kambo mpopo kumambo bo yego chimotwali Mungkin cerita? Nggak buat itu karan. Par? Cise jo banta ko to ke gasi. Pende to rage. Murah nang? Nggak senjana. On to kayak ini sar. Orang nak kiai. Gasi, muka mau nanti dikoken. Apa nya kita ada bawa orang juga sih cina nanti jobisi. Cincin cigoma, tapi kori bi guru-guru aku kira angin nabi orang teng gas. Abantu bagomba chikazi chinene onegene gento orocho yo muga kori mutu maneno koreta maiso buna o kaka go biro ubie pichoti besete nganare matangeti o maya konte yembe makono nande konte yane ngende gasi ngapono ne nyumba ngo chwakerangi yani ya mubisana kote inga tigera abantu bali nyasaye tigera abantu bali nyasaye bono ntage tokore nyasaye aye yesare Wante binti kere nyasaye. Bono ntege tojo to ikaransa. Nyasaye uyu natigeire. Ese genje bono ero atombe chibese kimyuchisa buna mani eri yarwete igoro kimyuchisa tonyore to gokora yiga tonyoye chibese jirega iga chirwisirini torogore ndagera. Yakumburia magana gochega. Gote yumuntu ori. Kaki mutiga nae to kunya go. Natigire nyasaye bono gitikirete nyasaye njoko ntenge ndegasi. Bono tega nyasaye ngo tore tarare ndagera kai genda ko chesi kwale ko chikwasa ngo zumbori. Kingwa kontebi asenko irechae nyumotara rushie tundubali indu twako achikura abale mikuru chinsemo chio gembo mbiriro bale maga yokonyole tundubali yabetago irekai bako irechae goseni go yatago tosoboga chibwe chinyomba go affordable housing. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already. Omugavano be county ya Nyamira na bigoro omugavano be county ya Kisii bonsi babori gukomera na nseka kyama tukomera ngebere neri mu gukona igoro yo murembe n'orobe rwensemo ya keroka. The measures are irreversible and non-negotiable because of national security. Amachika bekurkurase wizara y'oburende bw'emasokurwaniye binywewa ni garama tina na bayigotari go kigonchererwa no nyanga ke kinyomba kinyinge cy'ukwego keniga kigendrete go siekwa.
at least nara wakero kwa elio kuya na wakero kwa elio kuya mangana mange no kweli kwa matukana no kwa maketa ringati nongo chikomenya kwani nongo chikobera nkwere ayo gotata menyeretira asogo chinenga kyuko irana so amangana mange y'abantu naende tindeti koyo kwa hiyo kwanza hata isinaonya ntie yago njako I'm not sure was nanti yago bebe ajuo naonya karonko morra Ototo nera ali oro chibna go biye ndo chesta ingeta go biye targoro ani aguete go na terena afya bato go to bonge ndo chenga ani yusunta kite sai ani aranga ko montora okoke ani guete go na terena ite kwa boko yani te kwa stress one ko go sunya to gweta na emotebi at least akore bintu biramo konye yani aligi igendo kya maana kera mukonya sobo gimabwa talinga kubwate byobo gimabwa abantu bana omotebi tole nae nali agosuka ngayuta kwa yani abote no mugito go chasibe ndora yani kunere kona gite imiga ara ngakere era aburuka ne tienda mwamuri bero prasi no bwana kisa anyway sawa twenda torena kitoko mote sawa kwa nene Rakenda mami yae wote asinde njikali kiende kia embwate. Sawa. Muntara nite busa. Twenda torena. Nyasaye rero bono lya otore naga kosinje namutike kwake beka buya aye no muntu muya no tagenda kanisa kwa kotie biro aye no tagenda kanisa kwa kotie biro wa no muntu muya ebintu ebire bitari konyarekana tiga natigire Nyasaye kurukare kai Yesu bono Nyasaye ngoto ari bono rero egwiki engi Nyasaye ngoto rageria yagonya gobetereria ebintu awutine enchege nenda yawozu yakubetereria ebintu genda gesare no manyete ngando cie ngumi ebuya nyepi Kenya koroge nyake rangi ngoyo rutere iga bono na boko rekene nuoga ichibutiriyo no manyete ngaboni iga no baji baji ambulance ande kwali tibaso kwali wana ye nunya kuoga mposa ngogwa ande ngumi igaboronga asine kweros Michael Tyson nabaka erosiriga ngogwa ande ngumi gesa ngogwa genda gocha ambulance ngokora no baji baji ambulance ngorarore moche yadora gamba ibira genda gocha Nyasaye bono twatikiri Nyasaye tigangaro cie ngumi yanze Nyasaye bwe ko maita yasi tigaye tigera Nyasaye na maitenjera toraragi Nyasaye ne rati genda gocha kono je wanda ikera ngone to tigere Nyasaye rero bonkuragira to Nyasaye bongo tokona tusoborera ari Nyasaye ngo twari ndaga tacho gocha iyo ndo birekerege kemana bana nyanda gocha abunjira te yonda ende gocha no to koyi una ambulance mangana muna iyo ambulance karatiga genda bana gocha ntige ngara stay singi kwa mu nzarwa niga nyanchira ngo teyi kimene iga kuri sangoro yani bana nchobana ndoche wanchani ngo najiro gotema kubulenda lakini tindo chibuna buli yani bakabona narengeriri ngo imuka niende mbuka minto ntegerero pi ya to kore gonya beta basa manchi tesage salimeri manchi ani kumonto korega metenseye igo sandra na ligo sina mokara na kamo kanse muri kwana muri sor frigo sindri gande ndo tato ngega to kon to ko na sai o siboka o motere kene no mwanje to o muy karen semboli apo era sen kya gande reto nyanchira yembi yogotera lakini nchi tindochi ya nete nyabete ngende ngende kera nae no ko mekidi sin chitayo katendo tanga twenda sage ni karansense mo mukwanirana umweri baga experience ki agenderete kuruabo ukwana biburi basage akati bende sene nyara manya kururisi mbona ngwani kurinaga arona nyakurina ubago mbane ukora mbanya kwando ubago none ko ndako bari basuri enda na bada oneri wasende kwa korera sedisho ni ende kwa mekiri
kurwa mu kanza sabini mwire chira chino mutara nasikire kire ganda mumete ganda mari tara kingo na chakineje nyora nyabeta mu yafu ninja advice yawe kurenya ko bana nago semire biseme bonga mo nyanchira nsingo bukororere gas nike mena go teba nyanchira wango nyiraro tisfa ibintu nebinge nasomire no nchi korwa so ole wana kikomo ikintu nje nakore sai kwatebirenga niende mpaka sasabini tuisaranse osiboko materia kemene no mwanjete kurwa bunere angerese nga ninkikiagerete agakora bunakorete ndocenga advise yabo nindiye arafuna ndikende bya kabere togende ko baresaba sagini bibiri bagatamanya asoro igamba bibiri basagini muywanne mwende sino bibiri bamanya asore amanya so mwana obare bamanya abande familia eyende yabusagini nereje bambaterebe nanje abara wakwanire bya asinga ncho nende shwa woni gasire abibiri bana bakali aromba komiti mayindi Pagarte kwangu guri. Na kuguru nyancho. Nimba sawa sana skretuko. Wana leti kondonsi ki mogo kwa sawa sagini mogo iwana. Bora kula bito machana timu ngonyana birangire bindu byansi biko chandete. Nanto making decision okarante. Jani yoso toko kora mbori kwanza. Naweka. Nyancho. Tumetingu anjeko. Nanda irbita because of Ano metunde saidi yao, si metungo kwewe. Nyanchiraro ni meke. Nyaga tunde chiza chere. Ai chinsaru chere. Tutakira tagende. Aru akira tagende. Ega akira tagende. Kile kini ino montu mie, anda montu mie. Boy enkoro ngambe ngora edio muiso nuga no your wife ndikuigwa ngora inanye bekariko yabera ire muriro okonde nye poituri no nyakuga no to gam your wife no ndega paka karki me chana ndiriyo sana kendiriyo no njira onde mereti no tura na tura aranchara mi your wife yes your wife Pake virongo bibwate wives, pake ngoko ni bwate wife, pake nsanu ke bwate wife. Kenda kucha? Njiraki mukau. Yanto paka no ebisinzi bibwate chi abakungu kai. Tingango tingana kucha kwa tingango kucha renga ringa mukau. Ngwanya korora libumburi bwate bokungu. My wife. Koyo ndo yorura gonso. Isonga gonkwanira ibichingo bichinga chikobya bigiti cyabasati. Ekendeke hayami yawe. No. Kwana no para linkaranse alinya kubara abantu nkubara bagotira nabara bagotira mbuka nkubara bagotira. Nindora kule mbatenge kenyoro yansera iri settings igoro ya mapenzi haya. Obo taka bwanso ire nyumba, ono mobisa na chandekire, ono ratirati na ntara amanyaligo likwa. Yoko ndigererio. Ose toende. Arai. Usko wakuri toende bono. Mwakora nangu.
Nyabeta, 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 Tomono Boyae, Nyabeta, Doyae, Nyabeta, Doyae, Nyabeta, Wajani, Nyabeta, Bako Boyoe, Nyabeta, Aye, Nyabeta, Nyabeta, Iyone gosori y'ukwegira Nyabeta buna yale twasemule na Ndizi TV kuwatana na muno mubwagani Okamele Park. Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwaigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Chinsa ni seto chiabono botuko moncho muligere na gukwaniri andawanzia sobereta semaragoba yabono chinga chini gukwaligani ya semesa yamangana mayenya ro kumanyigati yali yatu abereto gukwaliganiria korwa semambia yalinge ntambe goika chinse chi aseri bwanya alikogo sansamura na gukumanya senchira yobo ikiranu unabali kyeto ero yakuyasangara koro chinkongo chonsi ime na isiko yaragongorwa gusi ritukeriga rya Jumaine tariki 12 mutinyo gatatu mwaka bwe kiri bubere na meronge bere na mange abere kao kolekana nyirawo no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na kirana sekambero Kenya mira ane konyara kwirania mabodi igoro yoro beru ensemelia
ya Keroka ngati yatocho kumanya mwancho muligereria ase Maragoba yabono botubase kwebuna omosacho yomo yibona gotebekana ko bumunya nabi maiga yogo siru mabwaye asege kyumwako yomo nemiti 5 no mona motoka 3 aimeje county ya Kisii ansemeli ya bumwancha bumurenda tanya koenigwa lakini kolenda omwali yomosacho yongo cyara koenigwa litukole juma maiga je bintu bya yali gotumeka sobunya nabi go sambo litukole yali nyirombo bero yo bera senkendo asege kyumwako yomo nemeti 5 nomo ngati ya chiripoti mwanchumo lito kwaliganira se Maragoba yabono kuchi okumanya senchira yobo ikena sa yomo nanda manga siri bogendra gotobwatu gotera nsemeli mtandao nsemeli ya Facebook tonyora buna Ndizi TV News Digital na baiga nsemeli ya YouTube tonyora buna Ndizi TV News baso kweba gotobwatu ya website yetu na www.ndiztv.net onyara konyora yomo na yanda mango litokobwatu na gotera sumu no bimanyeryo igakuru kwa Lydia Mose kare petrol mukira ko nikichibi chamu nuli cyo kwikira senchire bone tritangana kigima tonyora mangana yo senchira yoko ya chuta Kakingwa gontebia senko irechae nyumotara rushie tundubali indu twako achikura abali mikuru chinsemo chio gembo mbiriro bali maiga yokonyole tundubali yabetago ire kaiba ko irechae goseni go yatago tosoboga chibwe chinyomba go affordable housing. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already there. Omugavano be county ya Nyamira na bigoro omugavano be county ya Kisii bonsi babuli gukomera na nseka kyama tukomera ngebere neri mu kwana igoro yo murembe norobe rwensemo ya Keroka. The measures are irreversible and non-negotiable because of national security. Amachika bekurukura se wizara yobolende bwe masokurwani ebinywewa ni garama tina na bayigotali go kigoncherere wano nyanga ke kinyomba kinge cyukwego keniga kigendrete go siekwa. Asa yamonenda mangesa nanseke twe manya senchira yoboy kerano retirana nchonkorko Vincent Onyancha. Emesi ya mangana mayetogo chaka kurose kaunti ya Nyamira mu governor bwe kaunti ya Kisii Paul Simbara tasiri tukoli yare na ikirana busubeke gambirwe kaunti ya Nyamira eliko nyaroko kwa na mangana alengete oroberu ensemeli ya Keroka magechi buraburu kaneke wasa motoka bwangoiga egontoke retoko turubani yobonchori ya sensemejo ya Keroka busio weke gambero kya Nyamira ni garati atebire bunamba chigotwaro koigwana kwana kibuna chiburaburu kine cyose njiriko chikwana kiwa sensemejo maiga yogo chikwano murachewi na mugo yobono ikirana sensemejo asanyara kubolya bagavana bonse umugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimuminya ribo nabo umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarate kwane kibuna nkomera na balensi ya matuke merongebere nelimo aso gutwara chinkwana chiabere na konyara kuruko na chakwabo noko gayana igoro yechinchira baraleto murembe sensemelia ya Keroka igona bera obachi kirwe kwane kibuna nkuru bara roboti rwabo ensi ya matuke merongebere nelimo aso aboli kwa umerane baisaranse banyara kote bachinchira chira tumeka soko no kyomurembe ngone kigure sensemelia ya Keroka mega yekigambira sentune ntanga nikonyara kona cham una kemerango kiandan asemia nigerase county ya Nyamira egento mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aboli guko ne kibuna ngotwara bale chinkwana no mugavana we county ya Nyamira. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already there, to maintain order and rule of law at Keroka town. In the meantime, also, the two county commanders to also meet and agree on a formula to be applied to offer security to the traders at Keroka town. The respective revenue collectors to also continue collecting revenue on their respective jurisdiction. Wazee, me I'm talking to you, senior council. Sober up your people. Also sit down with your leaders, agree. You see, you agree on the best way to help the people of Keroka. Keroka is a very, very pivotal trading center of the Abagusi community. Very, very important. So let's not have chaos there. And let's not have a situation where the national government will have to intervene. I told you if I had the powers, I would remove the boundary and merge the two counties. But some people will lose their jobs.
and that's not the best. I'm forced to say you are lucky as a community. You have 2 counties, whereas there are some communities which do not have a county at all. So to maintain that and to be grateful for that, let's remain united as we've always been. I love the Kisii people, and one of the things I love about them is their unity. And I would not want to get in the middle of you people. Nitaachwa katika kwa kwetu tunasema ukiwaingilia watu ambao wanapendana utaachwa. Na chinga kicho maiga yoko na cho kunyara kuri waseka kambero kariya Kenyamira nigo mugavana we county ya Kisii Paul Mbarati abakire chinga kichena gusangana amenye be county ya Nyamira gukona kura senseme yo arati nigarokana ko koboko ukwa wacha ko university senseme yo ya Nyamira asate biro na machiko bwatira na kura songoro gusiko ne kibune university yinko be kura senseme yo na kone kibuna nkumubule bari umuraywense William Samuel Ruto asogo sirobo gacho university senseme ya Nyamira chinga kicho arati ni government ragotebuna erenchere muranyargo kine birango bya gisemi senseme yo asabole wantu banyare kubwaterana eriko ne kyamagendero ngo ikirani gwara senseme yo gati yande abyarokana gwa kirekoko imeje county yo ya Nyamira amangana ya university ndotagetse na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere nduke ya kine ige campus ndotagetse tosukume tore tubole mheshimiwa president tore asugume tonyole university gaiga mo wanje boyo abantu amintu ndete bengo kora inche buno mwana chama vice chairman ya ODM nkome kitole shua twarosie kiama baba ngogenda reyu lakini tutaitaka kogenda atotigere na ntoko bokonga mo wanje boyo igo we are determined to make sure the country moves forward. Despite all other difficulties, we'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii, Amagusi land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Kisii, Nabotokorano NNC. na gotigana yo abari mikro ase tundubali yo gembo ni gobono barokane kwe murungania kubwatikana no gotagoro gwe tundubali yabo senseme yegento batebere buno kyabairo bwoba na gote yaguna mage yaworwekera na seme gondo yabo na gotole chani gobono banyere tundubali yabe tagoire ne gochinga kecho batebere buno kanyara mbaramanye gose tundubali ngotagoro regento kerra bale miya bange konyara goitere cha yabo litukuri ya lero mage tundubali yugo tagoro litukuri goro ne ngana banyare kubuli mubunga bwenseme yo konyara konye murekera sobime na kumocho bunga bwenseme yo mage yo gotagoro gwe tundubali yo chunkumani goche gote yabuna tundubali ni go ya tagoiru aseganga yo chikone ke chinyomba cherigo lyanso go affordable housing kwa ga chira senseme yo ase tundubali yo gembo na bori kumbunga bwenseme yo abakawe soke bwetira senchera yesimin na gote yabuna konyora bali miyabuba chikiro buli tangani tundubali ngochero kurusi kwa senseme yo ngana bali mibaka na buna mba manye tukubune tundubali ngochero gotagorwa senseme yo Ndemo Steven Namange. Gati yabamenye ensemo ya ugembo nigo batikalete no goichana litukolia igoro Jumatatu engaki etundubali yechae yachagete gotagorwa elio kwena na libagasi nyomba cheli goliria inse chikwagachwa ne serikali enene enseme yo etundubali igotole boronge ntukanya ntumanyitinga ya ikire sego chigotago otwaichire twaikira twanyorire etundubali etagwire tokuborire ndi ngaki yatagoru tutali gotebigwa mbaibi baiba tokonyo anga tali baibi kumbe ne kwende serikali yachire goteba nga chibinto birwo bone ngendo tutairi ne notice egere na intu tomanyanga ngaito kobeke bintu byeito gose ngaiba toirire na ende bono nabo tukumetinga ki eya sia serikali enkoletere na magendere koleta abumuino na magendera yo naro abwekaine nyumbe itutoko bimire chai uri swali ria nari nene ndiri nkobori neri
ekero bari gutagura iga ya ikire nga chinyombe ichi chiatagura muna moroche iga chirusirio kaiba tutiga rero Jumatatu kaiba tutiga muna bari mitoko pimire jae usiba tubekire no enke bandande tokujigo pimire jae bono ekino okunoko kumyo kondana sana ase serikali ye serikali nere yanjita magendero nabo uri miyobo bweito na magendero intubono society elionzi ne yabalimi ne bwate baketa idorotiti yabo tibaje tibaburi ngaki kujerusitora tonyeira esegete ase bako toiro muna bono rero Monday kaito gopimire ja issue ari muna moroche ensere koreng'ana n'abamenyi nigo bakoerera buna ogotagorokwo nigo kwabanyorete batabwati obomanyi ase batĩaire kwebori nkaibaraire chae yabe gotorwa rituko gochia serinde koiguna igure bobe nganja renge tagoru ekiana nche no murimi n'abarimi ba minto baria tokorente cha ororo ekiagere chae nere yemo yaba asigentukeria sirikali etagete yanyora chibesa kurwo ne society dio tokobeka chikawa chia na chua sesi yagenda ase sirikali yachikokonyi sirikali omwesi miwaliva nche no murimi namba 155 O9 gakinkwa gontebia senko irechae nyumotara rusie tundubali nindu twako achikura neke nege tuokiao gaki totebinga senko beke chae bono na seri gunero ngainkochia chikura ngaitora akere yaye kurinde kuringana no mujumbe wa Bomachoge Chache Alpha Miruka nigareire buno moroberi noro bukung'anyie society yekagwa amune tundubali korwa enseme yuo but wana habise coffee factory into what challenges because coffee factory no ere etakire kubali allocated yegende maroba ero bagambire mba thinking by wana enjere kuligu linde eberi allocated iru maroba muino tundubali echae matrane polling center what I've decided na tebiria bagakababera ali bale in charge area but yakaboli mwangalia elinde torrenga kitoko yagacha elinde tigarangalia elinde esafu abali bali bagupimecha abutime alafu na ndete kwa polling center chinga kiechio nigalifa kerekoko omoroberi wechinyomba chia affordable housing kobense ya ugembo Bomachoge Chache ekero chiko agachoma bei chiagachuka Kirinyaga chiagachu Nairobi nkindu takao gachirugembo ikobono nkagamba ne president ganja nkaranga na intu abantu bogembo tigachinyombe chiagachu bari barabe wiringo chigora at least bachigorera ngabo ko bwakwanda bosongo because bona igankwa agachiro bosongo chiaganyali bari chache anyali bari masaba nchiro n'ugembo Ugembo is the second biggest town after Bosongo. Koripoteria Ndizi TV Eliatariane Ndemo Steven Byemono umurikeito Ndemo Steven asaroboti rwasenchera yoboyekera n'umoncho murigero no gotiga nayo roboti roko bwatiana roboti ro wichane kigima omusacho yomo ubwemyaka yegatwa obyogotebekana koba omunya nabi kurinse mutirichia umwancha umurenda ebunga ya bonchali miya kaunti ya Kisii igasi litigo mabwaye kakyo mwaka yo moneme 5 nomo ya itri na motokarato oikraboni kama sacho itanya ko ni gomo bero ni goberego tangira senkendo ase kabono kolengana nenkani gekoto yabuna mbabwa to kungusana na aseke kakyo bolimo asikonda boiga abanya Kenya robo igo bagote yabuna mbalo kwancha komo ni omo sacho yo kubwatakana bune bintari gotumeka sensemo yo bonya nabi konyorambira sambwa igonte reta abanya Kenya rogo kanya muna babaso kunyobo ina semero buli yo kanyara komo ni nyagosira ono litukolia lero ni gobono ebintu birale gotumeka so bonya nabi byasambwa abwasa abanya Kenya robo bayitabira nago chikomo ni omo sacho yo lituko lyejuma Josephat Amisi na mange Gweta ni mwaka oyo manene usubo no magiga yogosira kwayo mugaka Addison Magero machuke kurwa sekenyero kyabo mwancha nigo eya mate yaye yenyere ko bagwetera chinga kichinkongu chinga kyumubere oyo gendete ko bugutigara sengendo asekeri kyabeire no kongusana na Igor Yendemero ngenje yagera bamenyo ubone mubu mwana yembwa ne tigwe ujure mukamu muroye ole mukamu murominto Karabuga onigwa bwa ndiwe njere tutamanye ekero muaka igangangole twale ko mojeri nkamwira ninje mojeri nkataka kumanyanga nkia koretwa na ndi nkolete amkolete buwo muga kanjila kidiko mu ekagara nkamanyanga sababu nere gatimao ekagara nkamwira una na mwira neki
kalika chopi tukachaka mangana ya tukasoe gina kire somo advocate wane kodi ya dote kwende noti yoko ni mwaka araku kinakaruo kega igitango kende boigo igikeireire ugutaini gwa kwae Nyagusira Alison Magero Machuki nekiringa goikera oguko kwae nigo arenge omonyanabi na boigo omubwene bwe kenyeji ingana boigo yanyarire ko bagikogosereria ababwatana bamenye bekenyorekyo kubeka emeroberio bene elinda nyare ko bagakwenigwa Ekena kikiri ritko ria rero abatereri bekanisa yegi Adventista ise yo Pastor David Onchari bwe district yo mwobo banyara ko bagwikirana asinga ya Addison asekerenga kyogo samba ebinto biria arenga ko bagutumia anene chingaki aregokora obonyanabi bwaye lakini rero rituko abanyakenyoro n'abantu bande baitu bekenyoreke omugaka Addison Machuki bono ngo chikore ntwarache ko ni guri tukori aramis ale tu aramisi ai nugudi tukori chuma one step ye mukigwa seri tukori rero aba pastor barega iga bachire bache gusaba basambe bintebi bya toete gwasi bono igori tukori rero no turega abuna abanyakenyoro tusambe bintebyo naryo mwako gocha koenigwa tomane nchere ere ngororo ibintebyo gusambu umwaka nakatumire no murwaria bwe byenyeje wana garari ko bitumia kwenye yegirenga sia tagete ko bikana usabirushi na reto munda kayene te arengo wane bintu bisigarite ne ibire nyumba korenga na Pastor David Onchari nigo watabire gitambukiro ekyo kyo gusamba ebintebyo ngechikobwe kwena na obosibore bukogendera amone moroberi yoko mwenia echinga kibono ekigambiro boigo kenyere kobwe kwena na obosibore ku moroberi nyekonyare ko bakogendera aga yana igo muriro norogendera to kuyororo tali oko kimakusudi ni ntutwayo tongia nchamo n'abalisi abatori n'abarabo abalisi bana borogongoro nabonte togote abantu baminto nganya sae kuye kanero gokonya abantu bamutamere chingurwe chiabirecha abantu kubekerwa amariogo abantu gokonywa abantu daktari wa kienyeji byaituru ne chingaki Yesu kuye kanero gokonya abantu igogo samba gwaiteiga no kubeke kemanyererina omuntu utaita gokonyeka aenda ase Yesu mwanya abantu takonara gokonya mwanya abantu nde gobono gwetera ase ke twakorire nabolirie na kuna into morandia na muitaberana nga Yesu na rora tokonye egitambukiro ekyo kyo gusamba ebintebyo byobonyanabi nigo bono kenyere ko bage kwena nari bagali nene no bole mu oboikira no gochiase abamenye bekenyorekyo ngamba chiko bakubwatanana asekerenga gyo kumwenya Nyagusira Addison Magero litko lyejoma kuripatiri kataseni Kyandize TV kurwa ekenyoro kyabo mwanchike kutoka imeya eward ya Bomorenda constituency ya Bonchari county ya Kisii Eritarana Josephat Hamisi Bimono muliketo Josephat Hamisi asoroboti yoruigoro yomosacho yobono monyana bitali mangana kolende tuchikomanyana ki amangana ragenderi tukuri jumachinga kichoko ni wakwa yamaiga yoko basenkendo aseka kyumoko yo moni mitini 5 monamo tukatato na umujumbe oburabume county ya Nyamira Patrick Osero litukulia wanabwato kajibasa liko chiasechi aborokiwa na boigo gochi skuru au chi college skuru cha secondary amo ne skuru cha obundi ya ase bunge yo ya burabu kolengana ni gati beru chibasechi abwato koni gochi shilingi 10 milioni emerongo etatone sana stone kutesa nebere echibona ate chiko chikokonya gokine birengo bye chisemi senseme yo kono korenseme ni ganyara gote abuna ereni gara gokonya aborokiwa bonse tabwati bitango byo gokonya aborokiwa form 1 na form 2 ose form 3 na form 4 boka koleni gate buna chibese chibasa ni gochikokonya aborokiwa bonse ase bunge yo ya burabu imeje county ya Nyamira chengeke chibo igoni gati bana chikubwatira namo nabagambi nabakonyi babo bunenchira mu yoko nyarago siya marwa tanje na komike tambuko gocha saba ingia marwa ase nseme nyangana nyara ko igoko boko no modisisio burabu Stanley Kamande asate birebu na amarwa so bunge ni garokane ko ingwensemeli ya burabu ngana atera chikubwatira na soime omuliketo Paul Kapokara no roboti rwa senchira yoboime umujumbe webunge yega ya burabu moske Patrick Osero litukulia lero niganyara ko bahaga kubwatoka bene chibasari ochiasaba na beskuru ye secondary chi college na begone chi university iyo etanete chishilingi chi milioni 35 chibese ichi tari bese chiane muntu takumene ichi ne chibese chenu hakuna pahali tulikaa na governor tukakubaliana ati form 1 na 2 ni wewe na 3 na 4 ni hiyo zero
Hakuna pahali tumekaa. Hakuna. Mimi nilipeana form 1 mpaka form 4. Uko nekeragio kubwatoka chibasere chiga. Osero nigagendera ko bagagusegeta bamenye kuri asinseme chiga kwene kibuna kubwatira bare chikurase ebunga yabo. Indukirire barabuka abanyene kwegendereria. Asoko nyore chibasere bune chiga wanchire likonde gwensi gotayo. Ekene kabisa umuntu akwatena aya inje njikote nongo akera umonono. Usinje nongo akera chibingombe lakini location nga yoruete. Na para ibere Mosoweti magwagwa hata kama unapiga kura hapa mimi sijali weenda pahali unakaa kule uombe huko. Ngo rente teka yoje kungagire kura njini tete kura yawe chikura chireke cha uri chingi saina keika. Nyina bo nigagendera ko bagagatara buna chibasere chiga. Niko tirati kunyara kabachiko bakonya abana kugendera mu n'amasomo abo. Egentate bire bali batanyora nabo igo bakurukura sebunga yiga. Niko barati kunyara ko babo igo bakwigurira bunenchire ya muyo konyora. Chibasere chiko bakonya gokinya chisemi cyabo. N'abana bona batebetina mukura chibese abangi nambare abagakambare bebete bategeke nabo kwiba na ine ya online bursary ya university kuna vijana wengi sana hata hawakuona so kesho mambo hiyo tunaendelea asomo yego yiga wego kirano mona barai akorwa serikali nene anene no omo police commander kurwa soro gongoriga omo deputy county commissioner kurwa soro gongoriga rwaburabu Stanley Kamande Boise asoba monigo balire irangamba kunyara ko baba kwendekia kurenda chinseme chiga anene asoko lende tugo na gukoro bwibibwe tugo bagenda kwa bo kweneki gwasama tukaba bwango igam hizo wa ng'ombe kwa muda hapo mbeleni ilikuwa ni kero kubwa sana kwenu si ni kweli lakini tunaendelea tukipambana nayo nataka kurudishia sana wananchi pamoja na serikali yetu administrator na police upande huu wa Yasise manake kwa muda mrefu nafikiri hii mwaka yote 2024 kumetulia nyina bo niko bagenda ko bakuruge kudege tindiko cyase bali bakoenga nabigo ko nyomoru ayo atangire kurura soro ngoriga asabatebe niko baratunyara ko bakwene kianga bayakolire limo lyoka Kenya nimeisafiri lakini hapa nimepata ya kwamba karibu kila mtu anakunywa pombe haramu. Langu ni hili. Pombe haramu ni lazima tuipunguze kiwango ambacho tutaweza kuona ya kwamba ipo chini sana. Kama ni pombe, mambo ya bangi nini, msifikirie huyu ni ule. Utata no muntu reno ani chago ndingata itikombuka tenjumu chumu mukibagaki. Nomujego nyalire ko bagakorekana kurwase chinseme chigategeke kyamenyanya uyo bonora tunyara kabagokoba gokobeka amasyo ya Bible amanomogoko nabo ino chiseme gokinase bunge yega ya burabu eliyo burabu konyara kwabo kwene kigwase chinseme chiga giko ripoti regeta sende kya wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chiga tegeke kyamenyanya ye bunge yega ya burabu meye county ya Nyamira inchigongoro kwa Polycarp okara Biamono homuriketo Polycarp Kara sorobotirwa senchera yoboye kirano nigamenye kurwase meri yali yagongera iyo gotoka bono ase bungeri ya machoge chache miye county ya Kisii barokane ko motogi umurebe William Samuel Ruto ana soko nyara ko mochora Josh Mangi gochia kobo oyo mo wa ambassador ane mono obuna I commissioner as ensemble ya Buganda usenseri ya Uganda ekero keribuna ni gaberga kunyira menye kurwase ensemejo nigo wa motogi umurebe ensa soko mochora Mangi buno my commissioner asoko nyara gotingi bwa matobu yagati ense ya Kenya na bigo enseri ya Buganda buno umuriketo dipo na sanya agotomanya Serikali yense ya Kenya nigegenderete gutingia obu amatebwaye amune chinse chesiko ayegama ega yomurai wense Dr. William Ruto kobachora egati ya ambassadors amana ba high commissioner bogo chigotenenera ense ya Kenya aso chinse ao nigo bona bamenyi kurwa sensemo yabo machoge chache imeye kenyoro kia gongera besokia na kogokera ogochorwa kwaye Josh Mangi ase enchireyemo yokoba buno mwai commissioner guchia sense ya Buganda gangwa kabuyamono kabisa asengenjo anyorete kerogeke tugusaba masaba tuobwata ase kenyoreke konya tusinyire ng'ang'a itore njina iraneri ng'ambu ya mono
ase omonene oito igoro omanyene ense okoro kwa Ruto ase ogotoinyora atoire ekenyoro ekeiga omorai ekero gotwarigiria amatuka amange bagokwana nigo bamotogia mangi buna omorai bwerwete ase obokoreri bwaye agokire nande nere nyasaye ng'ambi ya mono ase eng'encho atoinyoire ase omoesimi goito Joas Mangi konye gotoumatete ase ekenyoro eke ng'ainto nabo twatigara iga ekiagera omorai oyo ito ekero arengo nonye na ekero konya atare abo oborai na omonto obwate enkora endabu niganchete abanto bamwabo na ekenyoro ekegima ekero agwete tari gokonyora agotige na bagogosapoti ekiagera ekero kwamoeresire emechando yaye bono twegenire buna nyasaye oito atoyo atororeire amabera buna anyorire ekero geke namanyire ng'a nyasaye tari gochikomotiga ekiagera na omonto okogenda ekanisa osaba chingaki echecho nigo bamogokera omorai bwensi Dr. William Ruto ase bamwakera ng'ambi ya mono ase okomuyera mangi ase serikali yaye egetang'ani mbuya mono ase omorai oito Mr. William Ruto mbuya mono ngwachete egarita nachete aritang'ani agatokorera ekamobibere mbuya mono ase eng'encho atoinyoreire emori omwana ominto Joas Mangi amoire ekero igere atokorere n'omorai oito Ruto tiga tomobaka ase eng'encho atoinyoreire Mangi enchera tware gosigikani na Mangi na Ruto ase chikure enchera tware goitwa haki nabo twatemete ng'a mpaka ase bagokwera na into no tokobera lakini twagokire nagokire mono ase eng'encho omorai atororeire amabera abamenyi abwe nigo bamosaba Mangi boigo koenekia ng'a ogoikeraniwa kwabeire ase gati ya magenderero anene sorogongorwe bono Mangi ase eng'encho oroyo ominto nimaete nokora ekamobibera tori monto ogotabataba binto n'omorai oito mwanchaine tiga nyasaye akobwate chiakama na ekende igero otokorera yara amaya gotama n'omorai oito Joas Mangi twagosabeire amaya nyasaye akorae akobwate buya ogendere gotoinyora ase ayare kwenyarete koba gokweba gotokorera atorigererie anyora asa teba inche buna ndigerereti iga asa arabire nonya nepara igotore egesinga karaira nense eye anyerabi ekenyoro gieto kia bomachoge chache ekegima gose busi yonsi engima abo gotara oigwa amaramiko y'abantu ng'akiagera buna abaminto batieka gokwana mono egento toganeti korwa ase abarai baito epari eye erosibu enyagitari erosibu ekiagera emibere yaito bono ebwata amarwaire are amange ekero toranyore ng'ebinto bionsi biaikeranire ase ekenyoro giito ketorang'e I think ng'a ntokonyeke ase abanto baratoka ase ekenyoro eke gikuripotire getaseni kia Ndizi TV korwa ase bunge ya Bomachoge chache igotukemeye kaunti ya Kisii eritaria Dipon asanya biya muno muri kito Dipon asanya soro bochirwa senchere yobo ikirano gotigana yono mwancho muri mwaziri wendemera also home ligate birabe kiremero bereko ne kibuna ebigenga byobole mo anemo na se county ya Nairobi anensemi ya Nairobi West ibono byabere biko ga ya osebiko nyara goirwa n'abantu barama intinya sensemejo abantu bachikoiranirwa amale mabo asensemejo home ni gate birebuna insi chikisatu chirebocho na chikoene kibuna nkobwato kabare chiteto dida asa menyi emegondo asensemiri ya Nairobi West ibone gote bakanabuna abantu babere bakundirwa sensemejo nako gani kubwatira na monensemo yobole ndikone kibuna abantu bari bakundirwa amale mabo nabo igare ya serikali ngonyarare go ikasa abanyene bunenchire mu yokenya kareto mulembe nako gaya no kumusana na okogendera tukone kwenseme ya Nairobi West ane mona soko nyara kugaya na amuchandoli ngete Tindemero. And other members do not want to surrender their titles because they are not confident, I suppose, that their titles will be rectified and they will get back rectified titles. What we carry today, within 3 weeks, we shall finalize our corrections and our work and return them to you through the office of the Chief
Na umubunge Onyatike imeye kaunti ya Migori Tom Odege ni gobona nyarega kubule kiombe kiri ko bali kabali mutia Service Commissioner TSC waneke buna comment akiro barwa bali mu asensemi ya sokote buna aborokia bange ni gobono bataisaini asensemi yo ya Migori na gote buna umubaro yuni goromo kimono nakoganie kiombe kunyara comment bali mu asensemi ya century mu yokonyara gosire birengo bya kisemi kolenga ne gate bire buna ko nanse no kubaro kwa borokio au senencheremo ekanya ko irane birengo bya kisemi ko nanse ase county ya Migori anasensemu ya Nyatike iyo gatokana gutwara boroki wa bakemono asabona niye kimbe kunyara kumulekera nsemi kubwata namune gwizare ekisemi amone serikali ye county ya Migori. Teachers you have hired on POM, these are our children, and after training them, majority of them also don't have jobs. Please just retain them. Hata kama wanapata kidogo, I think that one is also helping them to survive. Give me a date in April. I'll sponsor fully Education Day for Nyatike and prize giving. Siling miabiru kipaburu gachiel, gisiling miadut to our students in our colleges. My school is a sub-county school and the situation of understaffing is very, very serious. Indeed, it is a problem that is cutting across most of the sub-county schools because like in my school, you would find against the CBE of 9, we have maybe 2 TSC teachers, which is very, very bad. So we are appealing for our employer, the TSC. Na niga watani kurwase kyama kya ODM bagendrete kusingira na gukwana chinchera baraje kutumeka soko ene kibuna nkonyara bale kubwatera na soko ene kibuna nkomerere bale serikali yemega yumure bwe kyama kya ODM rera morodinga ligetigo chikoire kergo kaliya kyobunya kero bwaso mu wechinsego se eyo kolengana na bana siasa anebo ODM kurwase county ya Kwale nigo bazamba kubwatera na eriko ene kibuna magendro ngo kirani gwara hata kama kuna watu ambao wanataka vyeo, lakini waje kwa njia ya heshima, watu waheshimiane, wafanye kazi za registration bila ya matusi ya aina yoyote. Sisi tu watu ambao tumekomaa na hatutaki kutusiana mahali ambapo hapana sababu. Uwezi ingia mahali, unaingia mahali unasimamisha gari, alafu unataka kuwa dereva tayari. Na hatukujui, hatuja kuona ukiendesha gari, wewe umeingia kwa gari unataka kuwa dereva. Hiyo haiwezekani. Kwamba tunakubalia uingie kwa gari. Na ukiingia kwa gari nenda ukatafuta ile siti ya kule nyuma kwanza. Ukae kule nyuma. Sasa sisi kama Wanakwale tunasema tumepitia mambo mengi kuimarisha chama. Tukishikana na mama, tukishikana na chamani wetu Mr. Mwanyoa, na tunajua Mwanyoa yeye tukishikana naye kila kitu kinaenda sawa kwa sababu wa chama chetu. Soko sabo kwa bira soko burukana kwa metambo mwancho muligireni gobono hobonya byo botindi bagenderetse anemono asoko ene kibuna bali babwatime bagandi cyombo cyo kwego cyo banko batwara amachikali yatakere koranga no muwaziri bobole ndweme kithure kendike nigate bire bagenderetse ko unenge kimana go sieka cyomba kirista bwate amachiko ali yatakere asoko nyara ko ikirani obonchori yaboko ni binywegwa nyirani gago cha matuka makema igaja abantu 19 ko nyara go siri mabwabo nsemeri ye county ya Kirinyaga na abande ko nyara go gukora ko bwatikana no kunywa watanchire egento kerero bunyabyo botinde ko endra chi county Johnson wekirabone ganigo ensemo ya serikali nsiyo muwaziri wo ndome kithure kendike ate biro chinyomba chinge chiyo oko ni binyogo byo nigo kigendrete go sie kuniga yakwa na yamaga yo komerana na wale bati kambani chiri chikorosie binywegwa asabanyara go chikwa ko ene kibuna ngo wati barama chikata keri chinga kicho chinyomba chiri chiyo ko ni ya ebinyogo byo chiratokangine chikanisa osanto ameto se skuru igo chigo sie kwa ekero bagandrete go nchoka na chi county kanyara kwa ne kibuna chinyombo cyo kwego kyango nyara wale kuna chirese sibojia niko chingateberu na wale kanyara bana chirese chiabo asentuni ntangani ego chiko biterya kuna chirese sibojia kubatakana bune serikali ne bono nigo yirire enseme yo kwa ne kibuna amorwa tancheiri ngosiri wale. This matter that we are looking at is a serious threat to our national security, and unless we collectively firmly reign on this matter, Kenya's future and the sustainability of this country
in the description which it is known is going to be altered drastically 10, 20, 30 years from now unless we stop this thing. The measures are irreversible and non-negotiable because of national security interest. Already we have closed 40% of premises ambayo haziuzi hizo pombe. Lakini the nature of the things hata hapa kuna kanisa. The nature of things hapa kuna nini shule. I would want to urge serikali ya leo. Na CS Kindiki nimesema tunakusupport. But let us do a proper inspection. Tuache kutuma watu tu wewe bono ayungati yaria twabere to kwariganiria ase Marogoba yabono wakerambia muna soko nyara ko charo ko tengera ndizi TV mbale baganda to tubwatiga Geoffrey Gesani on Terry watching live from Gilgil Nakuru County. Asante sana abo wana baganda to tubwate semelie mtandao Joash Menge, good voice, I like your voice bro, unaweza. Asante sana presenter Marcela kati anda bange watching live from Kericho County. Keep the good work onyancho kati banda bange. Asante sana Silve Nyaboke amuna banda bange babwatirie Marogoba yabono wekirabo ngo yakuru musumale mangana majo moncho muligira century yobo ikirano to menanda CMS mangana mali tukuli juma NC manisa to chebo tuko seri bwanya ko sansa burana boigo unabalike baito wagendrete koya sangere rutobotera nera gwetera somo no bimenyererio igakoro kwa Lydia Mose kero kiri Petro na mukira ane kichibi chamuri gicha wikire ase Marogoba yabono mu butambense mtandao Facebook Ndizi TV News the digital na bagense media YouTube na bogotera buna Ndizi TV News tobase kweba gotobwati ase website hito chinsembera ngobere nenye buna www.ndizitv.net nyara ko nyara ya mona ndamanga tomera nenga kiende twaro boligere bya twaro butukobya litera ninche nkoro Vincent onyancha.